सर्वेभ्यो नमस्काराः। सिद्धान्तकौमुद्याः अनन्तपुल्लिङ्गप्रकरणे 15 पाठः। अक्टोबर् मासस्य 18 दिनाङ्कः। येनाक्षरसमां नायम् अधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। मुनित्रयं नमस्कृत्य तदुक्तिः परिभाव्य च वैयाकरणसिद्धान्तकौमुदीयं विरच्यते। So today's Ashtadhyayi, I think we've had that repetition for quite some time. So today let us just read it, try to read it by ourselves. I'll read it and you also try to read it. From the next class, I'll ask one of you to read it aloud. Unmute one of you so that you can read it and I can correct the pronunciations if any. So if by the end of this month, say in another 3 or 4 classes, another 2 weeks, if we are done with this part, these 40 sutras, we can move on to the next set. Okay. So today, please read along with me. I'll read it aloud and I'll be, I will not unmute anybody today. So read it loud along with me. From tomorrow, one of you will have to read it out by yourself. अथ माहेश्वराणि सूत्राणि अ इ उन ऋलक ए ओंग ऐ औच हयवरट लण् न्यमाङणनम झभन्य घढधष जबगडदश घफछठथ चटतव कपय्य शशसर हल् इति माहेश्वराणि सूत्राणि। अथ अष्टाध्यायी। प्रथमोऽध्यायः। प्रथमः पादः। वृद्धिरादैच् अदेङ् गुणः इको गुणवृद्धि न धातुलोप अर्धधातुके ङिति च दीधीवे वीटाम् हलोऽनन्तराः संयोगः मुखनासिकावचनोऽनुनासिकः तुल्यास्य प्रयत्नं सवर्णं नाज्झलौ ईदूदे द्विवचनं प्रगृह्यम् अदसोमात् शे निपात एका जनाङ् ओत् सम्बुद्धौ शाकल्यस्यार्षे उन्यः ईदूतौ च सप्तम्यर्थे दाधाघदाप् आद्यन्तवदेकस्मिन् तरप्तमपौखः बहुगणवतुडति संख्या श्नान्ताषट् डति च तक्तवतु निष्ठा सर्वादीनि सर्वनामानि विभाषा दिक्समासे बहुव्रीहौ न बहुव्रीहौ तृतीया समासे द्वन्द्वे च विभाषा जसि प्रथमचरमतयल्कतिपयश्च पूर्वपरावरदक्षिणोत्तराराधराणि व्यवस्थायाम् असंज्ञायाम् स्वमज्ञातिधनाख्यायाम् अन्तरं बहिर्योगोपसंव्यानयोः स्वरादिनिपातमव्ययम् तद्धितश्चासर्वविभक्तिः कृन्मेजन्तः क्त्वातोऽसुन्कसुनः अव्ययीभावश्च। Okay. अनन्तपुल्लिङ्गप्रकरणे जकारान्ताः अधीयन्ते. I could not prepare the presentation today because of some time shortage. So we'll be having a traditional class today with just the text of
Siddhanta Kaumudi and the commentary, of course. So we'll see how, I mean, this is how I learned and this is how classes are usually done. You have the text, you have the Vyakhyanam, you look at both and try to make sense of the text, right? So there might be a few typing errors or scanning errors in the text, but if you have your own text, you can use it, or you can use whatever is on the screen. Jakaranteshu pullingeshu adau yuj shabdah adhitah. युज शब्दः द्विविधः भवितुमर्हति. एकः युज समाधौ इति धातोः निष्पन्नः क्विप् प्रत्ययान्तः. अपरस्तु युजिर् योगे इति धातोः निष्पन्नः क्विन् प्रत्ययान्तः. यः युजिर् इति इकारसहितः धातुपाठे पठितः तस्य ऋत्विग्दधृक् स्रज्दिग् उष्णिगञ्चु इति कृञ्चाञ्च इति सूत्रेण क्विन् प्रत्ययः भवति. तत्प्रयुक्तं प्रथमाविभक्तौ एकवचने क्विन् प्रत्ययस्य कुः इत्यनेन कुत्वं युङ् इति रूपं. तथैव सर्वनामस्थानेषु नुमागमः युजेरसमासे इति. तेन युङ् युञ्जौ युञ्जः युञ्जं युञ्जौ इति जायते. ततः युजः युजा युग्भ्यां युग्भिः इत्यादि चोः कुः इति कुत्वं पदान्ते अजादिषु प्रत्ययेषु किमपि कार्यं नास्ति. यस्तु युज समाधौ इति धातोः निष्पन्नः युज शब्दः तस्य क्विन् प्रत्ययः नास्ति, क्विप् प्रत्ययान्तः. एवं युजेरसमासे इति नुमागमोऽपि न भवति. तेन तस्य युक् युजौ युजः युजं युजौ युजः इत्यादीनि रूपाणि भवन्ति. समासेऽपि नुमागमः नास्ति. समासे क्विन् प्रत्ययः भवति किन्तु नुमागमः नास्ति. अतः तत्रापि सुयुक् सुयुग् सुयुजौ सुयुजः इत्यादीनि रूपाणि सर्वत्र चोः कुः इत्यनेन कुत्वं भवति. अग्रिमं पदमस्ति खञ्ज इति प्रातिपदिकं. जकारान्तः खञ्ज शब्दः. So we are in the second line of the text. संयोगान्तलोपः खन् खञ्जौ खञ्जः इत्यादि. अक्षितैः तस्य विषये मनोरमं पश्यामश्चेत् संयोगान्तेति इति प्रतीकः अस्ति. ततः पूर्वं खजि गतिवैक्लव्ये इति धातुः. तेन धातुना निष्पन्नः अयं शब्दः. खजि गतिवैक्लव्ये इकारः इति खज इति धातुः तस्य क्विप् इदित्वात् नुम् क्विप् प्रत्ययः क्रियते. खज व इति भवति. इदित्वात् नुम्. इदितो नुम् धातोः इति सूत्रमस्ति. यत्र यत्र धातोः इकारस्य इत्वम् इत्संज्ञा भवति तत्र नुमागमः भवति. उदाहरणार्थं वदि अभिवादनगत्योः इति धातुः वन्दते इति नकारः श्रूयते. एवम् अत्र खजि इति धातुः खज इत्यस्मात् नुमागमः ख न ज इति जायते. नश्चापदान्तस्य इति अनुस्वारः. नकारस्य नश्चापदान्तस्य झलि इत्यनेन अनुस्वारे खम् ज परसवर्णो ञकारः चवर्गपञ्चमाक्षरः खञ्ज खञ्ज शब्दः. वकारस्य वेरप्रत्ययस्य इत्यनेन लोपः कृदन्तत्वात् प्रातिपदिकत्वम्. So we have the प्रातिपदिका called खञ्ज. तस्य विशेषमाह. किं भवति खञ्ज शब्दे, कथं रूपाणि भवन्ति इति चेत् संयोगान्तलोपः इति उक्तं. खञ्ज धातोः सुप्रत्ययः हल्ज्ञादिना सुलोपे. खञ्ज स इति स्थिते हल्ज्ञाभ्यो दीर्घात् स्थितस्य पृक्तं हल इत्यनेन सुप्रत्ययस्य लोपः खञ्ज इत्यस्ति. ख न्यकार जकाराः. जकारस्य संयोगान्तलोपः. So the jakara, since it is a संयोगा, संयोगान्तं यत् पदं खञ्ज इति पदं तत्र ञकार जकारयोः संयोगः. संयोगान्तं यत् पदं तदन्तस्य लोपः स्यात् इत्यनेन जकारस्य लोपः. ख ञ इत्यस्ति.
ञकारः नाम चवर्गपञ्चमाक्षरः अस्ति ततः निमित्तापायात् अनुस्वारपरसवर्णयोर्निवृत्तिः. So this is why he gave the निष्पत्ति earlier. कथं खञ् शब्दस्य निष्पत्तिः आसीत्? खज् इति स्थिते नुमागमे कृते तस्य नकारस्य जकारपरकत्वात् झलि परे नस्य अनुस्वारः स्यात् इति अनुस्वारः पुनः परसवर्णेन ञकारः जातः. इदानीं जकारः लुप्तः. The nimitta for anuswara and parasavarna was jakara, right? नष्टापदान्तस्य झलि झलि परे एव नकारस्य अनुस्वारः कृतः. तस्य ययि परे अनुस्वारस्य ययि परसवर्णः जकारः पुनः ययि वर्णः इत्यतः तस्य परसवर्णः कृतः. Both नष्टापदान्तस्य झलि and अनुस्वारस्य ययि परसवर्णः depend on the jakara being there. But now the jakara has been deleted by संयोगान्तलोपः. ततः निमित्तापायात् निमित्तापाये नैमित्तिकस्याप्यपायः इति परिभाषा. So there is a paribhasha which tells nimittapaye, when the nimitta is lost, nimittasya apaye sati naimittikasya तन्निमित्तम् आश्रित्य यत् कार्यं कृतं तस्यापि अपयः लोपः तस्यापि निवृत्तिः भवति. I mean the karya whichever had happened depending on that particular entity will also be taken back. It will go back to its earlier stage. So अत्र किं भवति? आदौ परसवर्णः निवृत्तः. न्यकार anuswara being converted to nyakara is reversed, so we get back the anuswara. The anuswara again was dependent on jakara. Since the jakara is not there, that is also the conversion of nakara to anuswara is also reversed. Ataha punaha nakaraha bhavati. Right? Khan iti rupam ityarthaha. Khanj ityatah jakarasya lope न्यकारः अपि नकारत्वेन परिणम्यते. It gets converted back to nakara because of jakara lopa. Khan iti rupam. So then he takes up some other question. Aniditam iti nalopastuna iditvat. Aniditam hala upadhayah kingiti iti ekam sutram asti agre bhavati. So tena nalopaha kutona iti prashnaha. He is asking why do we not do nalopa? Whenever there is kha, nyu, j, sanyogantalopa is one thing which can happen. But upadhayaha halaha iti pare lopaha ityapi asti. The hal of the upadha itself gets deleted when followed by kit pratyaya. Khanj kvip pratyaye krite. Aniditam hala upadhaya kingiti ityanena nyakarasya eva lopah kartum shakyate va iti prashnaha. Tattu na bhavati. Kuto na bhavati. Iditvat. Idito num dhatoho iti numagamah kritah kila. So, and this sutra says aniditam. Yaha idit nasti tasyeva nalopaha. So, therefore, there is no nalopa. The final form is khan. Khan, khanjau khanjaha. Khanjam khanjau khanjaha. Khanja. Next. What will be the form in Tritiya Dvivachana? Khanj bhyam. It is sthita kim bhavati. He has not touched it. Balahunaramakara does not say it. He stops there and he moves on to Rajri Shabda. Okay, there is a question on why not Upadha Dirgha. Khan iti sthite. Kena Upadha Dirgha? Saranavasthane cha sambuddhau. Asiddhatvam. Sanyogantalopah asiddhah. Sanyogantalopah tripadyam asti. अतः संयोगान्तलोपस्य असिद्धत्वात् उपधादीर्घः न भवति नलोपप्रातिपदिकान्तस्य इत्यपि न भवति उभयं न भवति खन् इति रूपम् खञ्जा इति रूपं तृतीया एकवचने तृतीया द्विवचने खञ्ज भ्याम् इत्यस्ति तत्र किं भवति इति प्रश्नः what should happen
Okay, so one answer says जकारस्य लोपः संयोगान्तस्य लोपः खञ्ज् भ्याम् इत्यस्ति पदत्वमस्ति स्वादिश्व सर्वनामस्थाने इति पदसंज्ञायां संयोगान्तस्य लोपः इत्यनेन जकारस्य लोपः लोपे कृते पुनः ख ञ इत्यस्ति निवृत्तिः निमित्तापाये नैमित्तिकस्याप्यपायः इति परसवर्णस्य अनुस्वारस्य च निवृत्तौ खन् भ्याम् इति रूपम्. Will that be correct? खन् भ्याम् is the रूपा. Okay. Any other answers? This is better. You can also think along with me when the answer is not ready made. Any other answers? Can we do any other karya further? खन् भ्याम् इत्यस्ति अग्रे किमपि कर्तुं शक्यते वा चिन्तयन्तु. Will a sandhi happen again? सन्धिः न भवति असिद्धत्वात् इति उत्तरम्. कस्य असिद्धत्वं किं सूत्रं प्रति असिद्धम् इति द्रष्टव्यम्. What can happen is what we need to think first. What is the possibility of something happening? कस्य सूत्रस्य प्राप्तिः इति ज्ञाते असिद्धत्वम् अस्ति वा नास्ति इति ज्ञातुं शक्यते. कस्य सन्धेः प्राप्तिः अस्ति? What is the sandhi which would happen if you have khan and bhyam? Anachicha, Anachicha is okay, but I'm not talking of Dvitva generally. I mean, Anachicha will up almost everywhere. So, unless we are trying to illustrate Dvitva, Anachicha ityasya प्रवृत्तिविषये चिन्ता न क्रियते. द्वित्वं प्रायेण सर्वत्र बहुषु स्थलेषु भवितुम् अर्हति. तस्य वैकल्पिकत्वमपि अस्ति इत्यतः द्वित्वस्य विषये चिन्ता नास्ति. सन्धिः खन् भ्याम्. What is that? Actually, I also don't know. I am also thinking this up on the spot. I am thinking, can we do nashtapadantasya jhali again? Apadantasya ityasti. अतः नष्टापदान्तस्य झलि इति न भवति. Fine. उत्तमम्. So खन्भ्याम् खञ्जा खन्भ्याम् खन्भिः खञ्जे खन्भ्याम् खन्भ्यः खञ्जः खन्भ्याम् खन्भ्यः खञ्जः खञ्जोः खञ्जाम् खञ्जी खञ्जोः. सप्तमी बहुवचने किं रूपम्? खन्सु खन्त्सु इति रूपद्वयम्. तुगागमः भवति विकल्पेन. तुगागमे सति खन्त्सु इति रूपं तदभावे खन्सु इति खञ्ज शब्दः. So the next pada which he is taking up is Raj. So किं जातं संयोगान्तलोपः खन् खञ्जौ खञ्जः इत्यादि.
वृश्चभ्रस्ज इति षत्वं जष्ट्वचत्वे राट् राड् राजौ राजः राट्सु राट्सु इति अग्रिमशब्दः. He covers all shabdas in a single line. So आदौ कार्यमुक्तं जष्ट्वचत्वे राट् राड् राजौ राजः. जकारान्तः राज शब्दः. नमस्त्याख्याने राजदीप्तौ इत्यस्मात् क्विपि राज शब्दः. राजद्वीप्तौ इति धातुः तस्मात् क्विप् प्रत्ययः क्रियते. कर्तरि क्विप् प्रत्ययः पुनः राज इत्येव शब्दः. तस्य विशेषमाः हरश्च इति. व्रश्च भ्रश्च सृज मृज यज राज भ्राज छशां शः इति सूत्रम्. एतेषां जलिपदान्ते च षकारः अन्तादेशः भवति. मूर्धन्यषकारः इति सूत्रार्थः. राज इत्यस्मात् सुप्रत्ययः क्रियते. हल्ग्यादिना सुलोपे. हल्ग्याभ्यो दीर्घात् से प्रक्तं हल् इति सुलोपः राज इत्यस्ति. व्रश्च भ्रश्च इत्यनेन षत्वं. जकारस्य स्थाने षकारः मूर्धन्यषकारः आदेशः क्रियते. तस्य जष्ट्वेन डकारः. झलां जशोन्ते इत्यनेन डकारः राड् इति जातं. वावसाने इति चर्त्वविकल्पः. राट् राड् इति रूपद्वयम्. राट् राड् राजौ राजः. भ्यामादौ स्वादिषु इति पदान्तत्वात् षत्वं जष्ट्वं च. पुनः राट् राजौ राजः राजं राजौ राजः राजा राज भ्याम् इत्यस्ति. अत्रापि पदान्तत्वात् व्रश्च भ्रश्च इत्यनेन षत्वं भवति. राष् भ्याम् जष्ट्वेन डकारः. झलां जशोन्ते इत्यनेन जष्ट्वे राड्भ्यां राड्भिः. राजे राड्भ्यां राड्भ्यः. राजः राड्भ्यां राड्भ्यः. राजः राजोः राजां राजी राजोः. दस्सिधुट् इति विकल्पं मत्वा आह राट्सु राट्सु. राज सु इत्यस्ति. आदौ षत्वं ततः जस्त्वं राड् सु इत्यस्ति. दस्सिधुट् इत्यनेन धुडागमे राड् ध सु. तस्य चर्त्वेन धकारस्य तकारः डकारस्य टकारः राट्सु इति एकं रूपं. धुडभावे राट्सु इति रूपम्. सो राज शब्दस्य विशेषः व्रश्च भ्रश्च इत्यनेन षत्वम्. So I mean, when you look at this is when you see the the utility of Bala Manorama. He gives everything. I mean, whatever I give, it is just everything is textual. No other Vyakhyana. Bala Manorama is called Bala Manorama because it is useful for beginners or those who are not very fluent. I mean, no other Vyakhyana, let me tell you, for any Shastra Grantha, Vyakhyana will not be so detailed, right? So I mean, nobody will say Sulope Vrashcha iti Shattam Dakaraha Vavasane iti Chartu Vikalpaha. That is why Bala Manorama is very useful for beginners. If you can learn to read the Bala Manorama, understanding the Mula of Kaumudi is very easy. That is why even there are few errors. Bala Manorama is not error free. He has made a few mistakes, which is all there. But still it is considered a very good Vyakhyana for beginners. Right? Evam Vibhrat iti uchyate. Vibhraj shabdah. Evam nama Raj shabdavat Vibhraj. Bhraj dhatuh tasya kvip pratyaye. Vibhraj ityasti tasya kvip pratyaye. Vibhraj shabdasyapi. Vrashcha bhrasja srija mrija yaja raja bhraja. Raj dhatuna saha bhraj dhatoh api grahanamasti sutre. अतः विभ्राट् विभ्राड् विभ्राजौ विभ्राजः विभ्राजं विभ्राजौ विभ्राजः इत्यादीनि रूपाणि. Similarly, just like Raj Shabda, you will have Vibhraj. Devet Devejau Devejah. Shabdah Devej Shabdah. Okay, now coming back to Evam Vibhraditi. Raj Shabdavat Shatvadi ityarthaha. To Bhrajr Deeptau. भ्राज धातुः तस्मात् क्विप् प्रत्ययः. विशिष्य भ्राजते इति विभ्राट्. वि इत्यनेन सह उपपदसमासः विभ्राट् इति
रूपं प्रथमाविभक्तौ एकवचने। अग्रे देवेट् देवेजौ देवेजः इति दत्तं। देवान् यजते इति विग्रहे क्विपि देव यज इति धातुः। वस्तुतः तत्र यज धातुः, यज देवपूजादिषु इति उच्यते। यज धातुः देव यज इति यकारः अस्ति, किन्तु तस्मात् क्विप् प्रत्ययः क्रियते। देवयज् क्विप् इति स्थिते। वचिस्वपि यजादीनां किति इत्यनेन यज धातोः सम्प्रसारणं भवति। सम्प्रसारणम् इग्यणः सम्प्रसारणं, यणः स्थाने इक्, यण् नाम यकारः, यज इत्यस्य तस्य स्थाने इकारः सम्प्रसारणत्वेन भवति। देव इज इति जातं सम्प्रसारणाच्च इति पूर्वरूपे। गुणे सति देवेज इति प्रातिपदिकम्। So in the Pratipadika itself you have devej. The samprasarana occurs even before you have the Pratipadika. Kvip pratyaya krite eva samprasaranam bhavati, tatah devej iti kim pratipadikam. Tasya पुनः वृश्च भ्रश्च सृज मृज यज राज भ्राज छशां शः इति उच्यते. Excuse me, just a second. Hello, can you hear me? Yes, yes, we can hear. Okay. हाँ, देवेट देवेजौ पुनः वृश्च भ्रश्च सृज मृज यज राज भ्राज छशां शः. यज धातोः अपि ग्रहणमस्ति, अतः अत्रापि षत्वं जष्ट्वं राज शब्दवद् रूपाणि. वृश्च भ्रश्च सृज, सृज धातुः अस्ति. सृज धातोः उदाहरणं दर्शयति. विश्वसृट् विश्वसृड् विश्वसृजौ विश्वसृजः इति. So say Vishwasriditi is the pratika. कश्चन प्रश्नः, यज इत्यनेन समस्तस्यापि ग्रहणमस्ति वा इति प्रश्नः भवति. यज धातुः अन्ते भवेत् तावदेव. As long as there is yaj dhatu at the end of the pratipadika, you will get the karya, whether it is devej or anything. Brahmej, brahma yajati iti bhavitum arhati, anything, as long as yaj is there at the end of a samasa, that can also be considered. Okay. It is the same case with all these dhatus. Raj, bhraj. In bhraj also we saw vibhraj. It is the same. Evam vishwasrij इत्यस्ति. सृज विसर्गे इति धातुः. सृष्टि is to create. सृज विसर्गे इति धातोः क्विप् प्रत्ययः. विश्वं सृजति, he creates the world इत्यर्थे. क्विप् प्रत्ययः विश्वसृज इति प्रातिपदिकम्. तस्मात् वृश्च इति षत्वादि. सुप्रत्ययः षत्वं जष्ट्वं वैकल्पिकं चत्वं विश्वसृट् विश्वसृड् इति रूपं. विश्वसृजौ विश्वसृजः. The forms all rajishtam. इह सृजियज्योः कुत्वं न इति क्लीबे वक्ष्यते. There is a question asked here. प्रश्नः इति
इहेति प्रतीकः सृजि सॉरी ननु क्विबन्तेऽपि देवेज् शब्दे विश्वसृज् शब्दे च क्विन् प्रत्ययः यस्मात् इति बहुव्रीह्याश्रयणात् ऋत्विक् शब्दवत् कुत्वं कुतो न स्यात् इत्यतः आह. We had a sutra which says क्विन् प्रत्ययस्य कुहु, right? क्विन् प्रत्ययस्य कुहु इत्यनेन किम् उक्तम्? अस्माभिः साधारणतया अर्थः उक्तः क्विन् प्रत्ययान्तस्य यस्य क्विन् प्रत्ययः अस्ति, so that any word ending in a क्विन् प्रत्यय will get kutva is how we interpreted it there. किन्तु सूत्रार्थः दीक्षितैः तथा न लिखितः. कथं सूत्रार्थः लिखितः? क्विन् प्रत्ययः यस्मात् तस्य कुत्वं स्यात् पदान्ते इति उक्तम्. क्विन् प्रत्ययः यस्मात् सः इति बहुव्रीहि समासः कृतः. कः अर्थः इति चेत् एनीथिंग which has the which can get क्विन् pratyaya, which has got क्विन् pratyaya in some context, okay, whether it is in this particular context or not, as long as it has got क्विन् pratyaya in some particular context, तस्मात् कुत्वं भवति इति सूत्रार्थः लिखितः दीक्षितैः. There is a reason why he did that. There are cases where even if the word under consideration is not क्विन् pratyayanta, only samasa, for example, there is a samasa. What he is saying here is that you have devej, okay, or vishwasrij. किमस्ति अत्र? सृज धातुः अस्ति, यज धातुः अस्ति. ओके, ऋत्विक् दधक् स्रग् उष्णिक् अञ्चु इति कृञ्चाञ्च इति सूत्रेण क्विन् प्रत्ययः विधीयते. ऋत्विग् इत्यत्र यज धातोः क्विन् प्रत्ययः अस्ति. ऋत्विग् इज derived from यज धातु, एवं स्रक् इज derived from सृज धातु. Okay. Now ऋत्विग् and स्रक् will get क्विन् pratyaya only in a particular case. Ritvig will get in case of Ritvig, Yaj will get क्विन् pratyaya only when there is an upapada, and Sraj will get Sraj dhatu will get क्विन् pratyaya only when there is no other upapada. Okay, nirupapada deva bhavati. That is the case. क्विन् pratyaya atra na bhavati iti satyam. Kintu क्विन् pratyayasya kuhu ityatra क्विन् pratyaya yasmat saha iti vigrahe krite. The purpose of doing the vigraha of क्विन् pratyayasya as क्विन् pratyaya yasmat saha is whichever dhatu gets क्विन् pratyaya in some context. In, say for example, with a particular upapada, yaj will get क्विन् pratyaya. Now any other samasa ending with yaj dhatu should also get kutva. That is the purpose of making the vigraha of क्विन् pratyayasya as क्विन् pratyaya yasmat saha. इदानीं क्विबन्तेऽपि देवेज् शब्दे विश्वसृज् शब्दे च. We are in this case देवान् यजति इत्यत्र यज धातोः क्विप् प्रत्ययः क्रियते. एवं विश्वं सृजति इत्यत्र क्विप् प्रत्ययः एव क्रियते, क्विन् प्रत्ययः नास्ति. तथापि क्विन् प्रत्ययः यस्मात् सः इति विग्रहे सृज धातोः यज धातोश्च क्वचित् क्विन् प्रत्ययः कृतः. There has been some case in which these two dhatus have gotten the क्विन् pratyaya. So according to this vigraha, bahuvrihyashrayanaat ritvik shabdavat kutvam kutona, there should be kutva by क्विन् pratyayasya kuhu is the argument. The argument says because of that peculiar vigraha in क्विन् pratyayasya kuhu, even kvibantas like Devej and Vishwasrij should get kutva by the sutra क्विन् pratyayasya kuhu. So why is the kutva not happening? इह सृजियज्योः कुत्वं न इति क्लीबे वक्ष्यते. Says सृज धातु and यज धातु are exceptions to the rule. क्विन् pratyayasya kuhu was made for that purpose. That is, the dhatus which are considered there, even in other cases they will get kutva even if they are not क्विन् pratyayanta themselves. Exceptions to those are सृज and यज. सृजियज्योः कुत्वं न भवति इति क्लीबे वक्ष्यते. नपुंसकलिंग प्रकारे he is dealing this with in Navamsakalinga Prakarana, and he says, I will tell later that Sriji and Yajadhatu will not get Kutva.
the Vyakhana says iha iti srijidrishoho iti sutre kamyat sutre cha vishwasridbhyam iti upayat kamyati iti cha bhashya prayogat twin pratyayasya iti kutvam na ityarthaha. So we are preventing kutva for these entirely based on prayoga. Bhashyapkarena prayogah kritah. Kimiti vishwasridbhyam ityanena dakaraha asti. Dakara means there has been shatva jashtva, right? And not kutva. Kutvam na kritam. Ataha vishwasridbhyam ityeva rupam. Srigbhyam, if there were krutva, the bhashyakara should have said vishwasrigbhyam. Tena tatha nuktam. Evam upayat kamyati. Upayaj ityatra jashtvam tathaiva chartvam kritam kutvam na kritam. Because of bhashyakara prayoga, there is no kutva in case of srij and yaj. For all other dhatus which are taken up in ritik, dadhik, etc., whether they are kvin pratyayantas or not, I mean whether a particular word ending in the dhatu is kvin pratyaya or not, they will get kutva by kvin pratyayasya kuhu. That is how kvin pratyayasya kuhu is interpreted. Did that make sense? So Swamiji, what you're telling is those dhatus will get, in whatever samas they are used, they will get ku except these two dhatus. Right. Srijadhatum, yajadhatum cha vihaya. For that we have to see what are the words in this. Ritvik dadhrak iti sutre keke dhatavah santi. Tesham sarvesham rupani asmabhihi topi na drishtani. We have just seen one dhatu which is yuj. For the other dhatus, what is happening? You have to see. Ye ye dhatavah tasmin sutre patitaha. Tesham visheshaha vidyate. Anena sutrena kvin pratyayah bhavati iti satyam. किंतु तेषां धातूनां अन्य प्रत्ययान्तत्वेपि उदाहरणार्थं क्विन् प्रत्ययान्तत्वेपि क्विन् प्रत्ययस्य कुः इत्यनेन कुत्वं भवति. कथं कुत्वं साध्यते इति चेत् क्विन् प्रत्ययस्य इत्यत्र विशिष्टतया विग्रहः उच्यते. कीदृशः विग्रहः? क्विन् प्रत्ययः यस्मात् सः इति बहुव्रीहिः. That on which क्विन् प्रत्यय has been made or following which क्विन् प्रत्यय can occur. तस्मिन् अर्थे विग्रहः इति उक्तत्वात् for those dhatus such a case is seen. Okay, so this will be clear only when we see a case where kutva occurs. Even when the word is not kvin pratyayanta by itself, we can use kvin pratyayasya kuhu to do kutva. But that kutva will not happen in case of srij and yaj is what he is saying. So it is not possible to understand this exactly till we see where that kutva is occurring, which he says he will deal with later. Okay. So now you have shabdas Raj, Vibhraj, Devej, Vishwasrij. Sarvesham etesham chaturnam api vrashchabhrajya srijamraja yajaraja bhraja chasham shaha ityanena jhali padante cha shatvam bhavati. Shatve krute jashtvam bhavati. Prasange sati chartvam api bhavati. So all of them have similar forms. अग्रे परिमृट् इत्यस्ति. एतदपि तत्रैव अस्ति. व्रश्चभ्रज सृज मृज. मृज धातुः अपि व्रश्चादिसूत्रे अस्ति. तस्यापि तथैव रूपाणि. परिमृडिति मृजु शुद्धौ इति धातुः. मार्ष्टि मार्जनं करोति. मार्जनं is to clean or to sweep or to wipe. Right? So सह धातुः मृजु शुद्धौ इति धातुः. तस्मात् क्विप् प्रत्ययः नीति च इति निषेधात् मृजेर् वृद्धिः न भवति. So there is a sutra called मृजेर् वृद्धि which will not apply, he is saying. So the pratiparika is parimrij. Okay, parimrij इति जकारान्तं प्रातिपदिकं. व्रश्च भ्रश्च इत्यादिना षत्वं भवति. परिमार्ष्टि इति परिमृट्. परिमार्ष्टि इति विग्रहः कर्तरि क्विप् प्रत्ययः. तेन परिमृज सु हल्यादिना सुलोपः. जकारस्य षत्वं जस्त्वं वैकल्पिकं चर्त्वं. परिमृट् परिमृड्. परिमृजौ परिमृजः. परिमृजं परिमृजौ परिमृजः. परिमृजा परिमृड्भ्यां परिमृड्भिः.
So the forms again are the same. Okay. Next it says Shatvavidhau Rajisahacharyat Tubhrajradiptau iti Phanadireva Grihyate. Yastu Ejru Bhrejru Bhrajradiptau iti Tasya Kutvameva. Vibhrag, Vibhrag, Vibhragbhyam ityadi. Now there are two Bhraj dhatus. Bhraj dhatuh Dvitra Patitaha. Ekam tu Bhrajradiptau iti Phanadihi. Anyaha Ejru Bhrejru Bhrajradiptau. Both of them mean Deeptau. Deeptyarthakau eva dvau Bhrajradhatus taha. So there are two dhatus called Bhrajradiptau. One is Tvit, two Bhraj. There is two which is being it. The other does not have two as the it. Okay. So there is a karya which will be meant for Tvit and not Tvit. That is different. So why two different dhatus is a different question which is there. Rupe bhedaha bhavati. If there is two as it, there will be some particular karya, and this will not get the karya. Is the purpose of having two different dhatus. Idanim vrashchabhrasja iti sutre kasya grahanam iti prashnaha. Which of these dhatus are we considering in the sutra? Vrashchabhrasja. Tada kimuchyate shatvavidhau nama vrashchabhrasja srijamraja yaja raja bhraja ityatra raji sahacharyat. Because of its association with Raj. Raj dhatu is only one. Rajradiptau ityeva dhatuhu. Because it is associated with that, Tubhrajradiptau iti Phanadireva grihyate. Phanadihi iti Bhadigane Antarganaha. Phanadi is a subclass of the Bhadigana of dhatus. Now this Raj dhatu is part of that Phanadi. Okay. So we take the Bhraj dhatu which is also a part of Phanadi. Tasminneva antargane yaha bhraj dhatuh asti tu bhrajradiptau iti tasyaiva grahanam bhavati. Kimartham sahacharyat. Because it comes immediately with Raj. Because Panini has said yaja raja bhraja. He has put them together. We take those which are related in the dhatu patha. Related by being part of the Phanadi gana. Okay. So this other one, Ejru Bhrejru Bhrajradiptau, lies outside the Phanadi gana. Phanadi gane nasti rajehe sahacharyam nasti asya ataha tasya grahanam vrashchabhrasja iti sutre na bhavati. So you will not consider the second Bhraj dhatu in vrashchabhrasja. Tada kim bhavati? Vibhraj ityasti. Vibhraj su halyabhyaha ityadina sulopaha. Idanim vrashchabhrasja iti shatvam na bhavati. So what should happen? Vibhraj ityasti choh kuhu ityanena kutvam bhavati. Chavargasya sthane kavargaha. Vibhrag iti jatam. Mavasane ityanena chartve vibhrak vibhrag. Vibhrajau vibhrajaha. Tritiyadavapi vibhraja vibhragbhyam vibhragabhihi. Sarvatra dakarasya sthane gakaraha shruyate. Because of kutva. Okay. So that is the difference between the two Bhraj dhatus. Tu Bhrajradiptau iti dhatoho vrashchabhrasja ityadina shatvam bhavati. Atra Bhrajradiptau iti aparaha yaha dhatuh tasya chohkuhu ityanena kutvam bhavati. So that is it. Atha vibhrag iti kutvam sadhayitum aha. So vibhrat vibhrad iti takarasya rupam asti evam kutvam api asti. Katham iti chet shatvavidhau nama vrashchadi sutre. Vrashchabhrasja iti sutre rajacharya rajehe tubhrajradiptau iti phanadireva grihyate anyasya tu kutvameva. So you have two vibhraj shabdas. Vibhraj iti pratipadika dvayam asti. Ekasya vrashchadina shatvam bhavati. Aparasya chohkuhu ityanena kutvam bhavati. So the next word would be parivraj, which we will see in the next class. Prashna has Pritam. It's a very fast today. I myself am not used to teaching without teaching just the same plain text. No, we are not used to following this. We are used to more slides. So I think that was the Exactly. we got more used to spoon feeding. So that was the Yeah, exactly.
Because Actually, there I've you, also used. yeah, I mean, there you give that one line and then give Bala Manorama summarized. So, going back and forth, just that we are not used to. Exactly. It happened. I mean, yeah, the style which we have followed so far has been that way. So, let's see. I mean, this, at least for the, till the Shabda Prakaranam, I'll be using slides. It's just that today I did not want to cancel a class just because I could not make slides. And it is good to have to actually look at the text instead of looking at the slides. But probably from say three pratyayas or starting once Shabda Prakarana is ended, I mean once Prakriya is over, it would be better for the students to look at the actual text and not I mean rely on slides, because there's no Prakriya. The slides can be used occasionally, but I was thinking of reducing the slide dependency after we finish Shabda Prakarana. Shabda Prakarana paryantam Prakriya asti ityatah उपयोगः भवत्येव, ततः परं कथं मूलग्रन्थः पठनीयः इति चिन्तनीयं, because that is a technique of learning, I mean reading a text along with Vyakhana. Because I mean we may do Siddhanta Kaumudi, we may even be lucky enough to finish Siddhanta Kaumudi, but if you move on to the other texts in any Shastra, the important part is to understand how to read the texts by oneself rather than depending on the teacher, because I mean whether today or anytime, anywhere, it is difficult to find teachers who can teach you everything in Shastra. So even in Bhashya, even if you are lucky enough to have a teacher, he might do the Navanhika part. So by the time you finish that, you are expected to know how to read the Mahabhashya by yourself. That is actually the intent of all Shastra training. It should teach you how you can read other granthas by yourself, and yourself means you have the text, you have the Vyakhyana, you have to relate both and understand by yourself. So that is real Shastra Jnana, and not, I mean, actually learning the granthas. We are still, Kaumudi is a very infancy stage for Shastra, so it's okay. But after Shabda Prakaranam, we'll see how we can use the text more and other things less. Maybe for our withdrawal symptoms, once in a while you can keep giving us slides. Certainly. We'll see how it happens. Because for me also it's definitely easier to teach when I have slides than when I have just plain text. Because I mean, one thing is I give a complete look ahead, so I know what is coming, which is there. And also somehow it's easier to express things better with the slides than when you have just the text in the next form. Let's see. It is required for both. One thing is, if you can have two of the PDF open and you can have the Moola on one side and Bhashya, so that you don't have to go back and forth. Same PDF, if you can open twice, then you can, one side you can have the Moolam and one side and this thing. That maybe that we can do. I mean, that we can see. I mean, even in a slide you can have say Moola and Vyakhyana related, so you don't have to move. Moving back and forth might be reduced. Let us see how to deal with it when it comes. येनाक्षर समां नायम् अधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः. वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्. मुनित्रयं नमस्कृत्य तदुक्तिः परिभाव्य च वैयाकरणसिद्धान्तकौमुदीयं विरच्यते. The organizer has